Tomlikku tervitukset, armsat valkosolentit ja tere tulemast valkoise kanalille. Minä olen Kaija-Liis Reinut. Ja tänässä videossa me räägime taktikast. Yhdestä taktikast vähemmalt. Ja ma ei tea, kas teile tundub see taktika tuttav. Minulle tundub väga tuttav ja väga erinevas aspektis. Nimelt taktika on selline. Luua probleem. Siis teeselda või jätta mulje, et sa lahendad selle probleemi. Ja siis luua veel rohkem probleemi. Minu jaoks, minule tuleb kohe esimesena meelde poliitika. See on täpselt see, et tekitada probleem, see on kuskilt seest poolt tekitatud selleks, et tekitada hirmu, kaost, lootusetust, siis teha nägu, et see probleem lahendatakse, aga praegusel ajal eriti see lahendatakse just sellisel viisil, et meid inimesi rohkem nii-öelda orjastada, rohkem kinni panna, rohkem hirmu tekitada ja siis luua uus probleem ja niimoodi inimkonda materdada, kuni lõpuks me oleme nii ära materdatud, et me isegi ei tõsta kulme selle peale, kui järgne probleem ilmub ja nii-öelda pakutakse võlts lahendusi. Ja väga palju selliseid lahendusi, ütleme nii, et kogu selle süsteemi, me oleme sellest ka rääkinud, kogu selle süsteemi ju nii-öelda meile edastab ainult üks koht, meedia. Ja ehk siis meedia on selle taktikaga ilusasti seotud nii sügavalt kui vähegi saab olla, aga hea uudis on see, et see taktika on hoopis teiselt ajaliinilt pärit. Ja selle ajaliin hakkab lõppema. Ja see hakkab lõppema õige pea. Ja me ei pea selle peale ei mõtlema. Me ei pea selle peale hirmu tundma, me ei pea selle peale närvi minema, me ei pea selle peale isegi mitte kulme kergitama, vaid las see olla seal oma ajaliinil. Meie läheme oma eludega edasi ja see taktika kaob siis õige pea olematusse. Et see on see, mis ma tahtsin täna veel meelde tuletada, et sest seda taktikat kasutatakse väga erinevatel viisidel. Noh, minu näiteks, kes teavad paremini mind, et ma olen turunduse ja reklaami taustaga ja see täpselt sama taktikat kasutatakse ju müügi ja turunduse protsessis, et luuakse näiline probleem, siis pakutakse tootena sellele probleemile lahendust ja siis luuakse järgmine probleem ja pakutakse uuesti sellele lahendust. Nii et vahet ei ole, mis moodi see manipuleerimine inimestega käib, aga see manipuleerimine on sügav ja igal võimalikul tasandil. Nii et, ja kui me oleme ja kui keegi ütleb, et sellist manipuleerimist ei ole, siis ma ka edasi. Vot sellised sõnumid mul täna. Kohtumiseni.